Assalamu alaikum. Keén asó onará? Alhamdulillah, añáre Allaye bála raikké. Toi yiántu dui tin din age lóti dekídde añáre becá bicí folowar ókkole, becá bicí añárar Ruáingga maa bóinain ókkole komen gorédde ki, Nur Aziz ar lói tuáñr lói honó ducmonai asé né ki? Noóile tuñí Laki Korimolla bídiyo banaiyó, Uwe Uwe Nulla bídiyo banaiyó, tuñí Nur Aziz alla bóli bídiyo kena banoór? Hotá iínor aññí kintu honó riplai no dekíya. Riplai dile dahá za de ki, hodin hodin riplai zoriya kintu hotá uldha bari ai zagói. Etólla bóli aññí honó riplai no di, mogor dile dile raái di. Añára oinno bídiyo zeén, añárar cómai cómaze ze hodin manúic asé, íba mone hoilé Ruáingga ekthibis óggoi, mone hoilé Ruáingga lidar óggoi. Yágguar bútore zodi honókkan dukkór hísthuri luwai táikke de óile, yíanoré zahér goríbolla bóli kintu añára bídiyo banai de. Uggúa hotá, añára kempór mazé asíya. Kempór mazé hañccó mondé hoilla hoilla dhiskacon gorér. Maincé hoilla hoilla hotá ókkol hoór. Yían saáiyoré kintu añára antas gorí de, yágguar cómmonde bídiyo banailé bála óibo. Maincé kissú cíki faribó yágguar hísthurittú, yágguar dukkóttu. Añáttu honó bóin Nur Aziz ar lói honó ducmonai nái, honókkan inimiti añáttu yágguar lói nái. Tóile ziyán aññí riyél dekír, maincóttu fúnir, cómai cómaze hotábattára solér, yían lói dhimotivéted óiyoré kintu bídiyo ná banai de. Boóut zone añáre cómai cómaze yián hoódde fúnir, boóut zone komen bosor mazé foijjonto yián lekédde añára dekír, Nur Aziza zeto boro lidar óibo na kéno, Nur Aziza zeto boro ekthibis óibo na kéno, mogor yággua Ruáingga kelcaroré folo no goré. Islamik dres lóiyoré yággua estecor mazé honókkan zagar mazé naza. Tóile eilla eilla hotá iínor zoriya kintu aññí yágguar cómmonde honó bídiyo ná banai de. Mogor zettót maincé becá bicí añáre bola zuri goríyoré, fous goríyoré, dhoilla bodhoilla kuwaiccén gorér, tóile añáttu ítararé buzái don hók, yíanor zoriya kintu aññí bídiyo ibá banai diya. Aññí hoói fari bídiyo ibá kintu Uwe Uwe Nú ók, Ruáingga ekthibis ók, Ruáingga lidaror átot ók bídiyo ibá foóñsibó de. Honó torika noóile torika motafek bídiyo ibá hámaha ítarar átor mazé ítarar muúntu foóñsibó. Etólla aññí ítarattú maf saiyúm de, aññí honó onorár egenst, onorár uldha goríyoré honó bídiyo banaidde noó. Koumor mazé onorár ze hodin báfa asé, koume onorálla bóliyoré, cómaicor maincé onorálla bóliyoré zeilla báfe, é báf yíanoré muúntu onoráre aní deháidde. Eré kissú kissú añárar Ruáingga maa bóinain ókkol, murubbi ókkol yián lói foijjonto ferecani asé de, yián becá bicí báfe de, añárar Ruáingga maa bóinain ókkol bidecót zailé, mani dhoilla bodhoilla decór mazé zailé, foóila cúrur mazé añárar Ruáingga maincé nizor zekkán kelcar asé, rosón asé, yían félai de de yían lóiyoré bicí ferecani. Onorá bollókor mazé, kempór mazé onorá yián foijjonto fúni bade, Amerikar mazé zaiyóre ki goittó, Kenadar mazé zaiyóre ki goittó, Osthéliyar mazé zaiyóre ki goittó, ére zailé añárar maa bóinain berejja ói zagói. Héng hoiyóre kintu onorá kempór mazé burá buri ókkol Ruáingga cómaicor maincé alosona goré de onorá fúniba. Mogor añára zodi háttakké hotá yíanoré risác gorídde óile onorá éilla lootó faiba. Ziyán sóiyi hotá. Añárar Ruáingga maa bóinain zedúkkun bidecór mazé giyé, ére onorá dekíba de becbák maincé Tikthokot ók, yátoba Fesbukot ók, bídiyo banar gai aiyóre. Boóut zonoré kintu onorá dekíba de matá hór foijjonto nái. Ziyánor zoriya kintu koumor maincé, cómaicor maincé ítararé bicí nafosón goré. Kiyá ítara bidecót zonor zoriya Ruáinggar kelcar, Islamik sistemoré folo no goré de étolla bóliyoré. Boóut zon kintu bidecór mazé zaite yíanolla foijjonto dhorar. Kiyá honó hálote bidecót zailé mottor Ruáingga nizor zeggúa furan kelcar accíl, íbaré bad goríyoré nuwa ekkán edopcen kelcar liyane étolla bóliyoré. Oinno ekkán kelcar nizor bútore gólai fele étolla bóliyoré. Onorá yíanor antasoré eén goríyoré foijjonto kíyal gorí faror, zeén néki onorá kempór mazé soó, honóggúa maiyafuaye kintu Tikthok bídiyo banar, socel midiyar mazé aiyér. Mogor yággua aásanor sáñte beforodai loiyóre aái nofarér Ruáingga kempór mazé. Mogor zeén tará bidecót giyé kélla, ítarar morzi motafek, ítarar mon motafek aái farér. Kiyá ítararé dóroiya nái, lekcar dóiya nái, étolla bóliyoré. Asté asté ítarattú Ruáinggar kelcar zargói. Boóut zon kintu keilla foijjonto asé de, Ruáingga hoiyóre sinno foijjonto node. Tóile yían lóiyoré añára buzídde Ruáingga cómaicor mazé Ruáingga manúic aijjó foijjonto eén dórmiyo elakar mazé asé de, aijjó foijjonto ítarar báfa eilla asé de, añára musólman, añára Ruáingga zati, añáráttu foroda menthein gorá foribóu. Tóile yían lóiyoré añára buzí faridde ze hodin añárar maa bóinain lidar óggoi, yággua Ruáingga ekthibis óggoi, yággua zodi matá hór, nekab, honó kissú nodedde óile ítarar lóiyoré Ruáingga cómac, Ruáingga manúic becá bicí guccár mazé asé. Aññí honó iín hotá banaiyóre hoóidde noó, iín enalaisis goríyoré faidde. Añáttu itarár hotá uldha hoiyóre honó laf nái. Tóile aññí étalla bóliyoré kintu añárár bóin Nur Azizalla bóliyoré bídiyo nobanaidde kiyá, yá goiccá mondé kintu bollókor mazé, kempór mazé bicí maincé namonzuri dahá. Íben aññí uwe-uwenílla yó bídiyo banaiyí. Ére kintu koment boksor mazé dhoilla bodhoilla maincé kintu dhoilla bodhoilla koment gorér. Añára kempór mazé zodi saidde óile boóut zone yián foijjonto hoóde, añára Ruáingar kintu hokkán torika asé, ziínor zoriya kintu Ruáingar nam asé. Zeén néki Ruáingaye becá-becí foroda goré, foroda menten goré, yárfore Ruáingar zuban. Tóile ei ziníc iínor zoriya kintu Ruáingar nam baki asé héen hoitó saá. Mogor e nam iínoré hótom gorédde eilla-eilla maincé, yíano hoó. Zeén tará bidecót zonor fore Ruáinga kalcároré bílkul foórai félaiyé. Tóile añára Ruáingaye kintu kohónor zobanar mazé forodar sístem bodolileyó kintu aijjó kintu añára Ruáinga maa bóinain ókkolé ehón aiyédde jenerécon iínoré kintu forodar mazé rakíbolla bóliyoré kucíc gorér. Zeén néki eré onorá ze hodún forodala fotó dekór, Nur Azizar, íin kintu yá eggúaye peicor mazé, socel midiyar mazé sáfalai goijjé dé noó. Añár koumor maincé zettót hijab sára fotóre fosón nogoré, étolla bóliyoré aññí nize baze AIr modot loiyóre banaiyí diya. Étolla añára Ruáinga koume, Ruáinga zatiye yián saiyúm dé, ze maa bóinain dé, ze báiyain dé Ruáingalla bóliyoré ham goré, ítarattú Ruáinga solasol ódde bidecór mazé zaiyóre fólo gorá foribóu kiyá, noóile Ruáingar zekkán ót asé, yían din ba din mithi zaibói. Añára Ruáingar lidhar óiyi ná keéno, Ruáingar ekthibís óiyi ná keéno, añára zodi Ruáingar cómacoré, Ruáingaye zeilla goríyoré hijab menten goré, yíanoré zodi añára foórai félaidde óile, añára tokka hásil gorí fariyúm, mogor añára Ruáingar dilor mazé góli nofariyúm. Mogor añáráttu yiánor dorhar, añára ze zatilla bóliyoré ham gorír, é zatilla bóliyoré nizor báfaré yó ceéñc gorón dorhar. É zatilla bóliyoré nizor zekkán torika asé, yíano kurbani gorón dorhar. Kiyá, eccó tóileyó añára musúlman. Añára zeilla solir fiucaror mazé manúic aibóu dé íino, maa bóinain íino, éilla goríyoré solibóu dé, étolla bóliyoré añáráttu eilla solaré añáráttu estop gorón saá. Íba mone hoilé Ruáinga kíriccán óggoi, mone hoilé Ruáinga musúlman óggoi. Ruáinga kíriccánolla yó kintu Baibelor mazé foroda goríbar hotá hoiyé dé, musúlmanor kitafor mazé zeilla hoiyé éilla. Acá goríyum onorá kintu añár bídiyottú honó zone aif noloibá bóliyoré. Aññí hotá uánoré zanaiyí dé ziyán sóiyi onorár cómmondé kempór mazé dhiskácon gorér yían. Acá goríyum onorá añár bídiyo ibá saiyóre kintu guccá noóiba, yián ekkán rikuwes bóliyoré buzíba. Assalamu alaikum.